Röð. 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 Deila. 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 Leiðilegur. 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 Byggja. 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 Nokkrir. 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 Ósk. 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 Klóra. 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 Virðast. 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 Sleppa. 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 Fyrst. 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 Röð. Röð. Deila. Deila. Leiðilegur. Leiðilegur. Byggja. Byggja. Nokkrir. Nokkrir. Ósk. Ósk. Klóra. Klóra. Virðast. Virðast. Sleppa. Sleppa. Fyrst. Fyrst. Skilja. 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 Sölu. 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 Hönnuður. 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 Nema. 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 Nema.
Straks. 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 Openbaar. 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 Slecht. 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 Hogeschool. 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 Giftast. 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 Hefðbundin. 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 Skilja. Skilja. Sölu. Sölu. Hönnuður. Hönnuður. Nema. Nema. Strax. Strax. Opinber. Opinber. Slétt. Slétt. Háskóli. Háskóli. Giftast. Giftast. Hefðbundin. Hefðbundin. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Þvottahús. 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 Kartöflu. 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 Kröku. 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 Þótt. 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 Lífið. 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 Efni. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila.
Enka aðela. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hált. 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 Kveikja á. Kveikja á. Þvottahús. Þvottahús. Kartöflu. Kartöflu. Kröku. Kröku. Þótt. Þótt. Lífið. Lífið. Efni. Efni. Enga aðila. Enga aðila. Annað hvort. Annað hvort. Hált. Hált. Kettlingur. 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 Sixalkalína. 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 Hamar. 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 Umönnun. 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 Þungur. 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 Þjófur. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Eldhús. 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 Sprunga. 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 Örlítið. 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 Kettlingur. Kettlingur. Sixalkalína. Sixalkalína. Hamar. Hamar.
Umönnun. Umönnun. Þungur. Þungur. Þjófur. Þjófur. Hvers vegna? Hvers vegna? Eldhús. Eldhús. Sprunga. Sprunga. Örlítið. Örlítið. Telja. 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 Fyrra. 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 Teikna. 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 Frí. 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 Ljúfengur. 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 Dugleir. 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 Fylla. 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 Segja. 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 Körfubolti. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Telja. Telja. Fyrra. Fyrra. Teikna. Teikna. Frí. Frí. Ljúfengur. Ljúfengur. Duglegir. Duglegir. Fylla. Fylla. Segja. Segja. Körfubolti. Körfubolti. Í gegnum. Í gegnum. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Rólegur. Lána. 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 Knúsa. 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 Hrópa. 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 Saman. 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 Cola. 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 Fau. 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 Alltaf. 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 Sveifla. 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 Corona. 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 Rólegur. Rólegur. Lána. Lána. Knúsa. Knúsa. Hrópa. Hrópa. Saman. Saman. Kóla. Kóla. Fá. Fá. Alltaf. Alltaf. Sveifla. Sveifla. Kóróna. Kóróna. Gefa. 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 Gróft. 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 Þyrla. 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 Nemandi. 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 Nemandi.
Túnfiskur. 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 Saga. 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 Hrættur. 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 Sapp. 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 Meða. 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 Sitja. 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 Gefa. Gefa. Gróft. Gróft. Þyrla. Þyrla. Nemandi. Nemandi. Túnfiskur. Túnfiskur. Saga. Saga. Hrættur. Hrættur. Sapp. Sapp. Meða. Meða. Sitja. Sitja. Setning. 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 Jafnvel. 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 Biomint. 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 Kasta. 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 Sundl. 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 En. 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 Frægur. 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 Undra. Undra. Undra.
Undra. Vinna. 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 Ríkur. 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 Setning. Setning. Jafnvel. Jafnvel. Bíómynd. Bíómynd. Kasta. Kasta. Sundl. Sundl. En. En. Frægur. Frægur. Undra. Undra. Vinna. Vinna. Ríkur. Ríkur. Brjóta. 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 Þetta. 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 Annar. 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 Án. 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 Baðherbergi. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Lím. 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 Svangur. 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 Súkkulaði. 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 Hellir. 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 Brjóta. Brjóta. Þetta. Þetta. Annar. Annar.
Án. Án. Baðherbergi. Baðherbergi. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Lím. Lím. Svangur. Svangur. Súkkulaði. Súkkulaði. Hellir. Hellir. Innihalda. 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 Mæla. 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 Ævintýri. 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 Allavega. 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 Tilheyra. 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 Hræðinlegt. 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 Reiður. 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 Sammála. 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 Erlendum. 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 Áætlun. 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 Innihalda. Innihalda. Mæla. Mæla. Ævintýri. Ævintýri. Allavega. Allavega. Tilheyra. Tilheyra. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Reiður. Reiður. Sammála. Sammála. Erlendum. Erlendum. Áætlun. Áætlun. Sigurvegari.
Sigurvegari. Sigurvegari. Sigurvegari. Gras. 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 Mun. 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 Teiknimynd. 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 Stemma. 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 Skál. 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 Höndla. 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 Skifta. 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 Fjársjóður. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Sigurvegari. Sigurvegari. Gras. Gras. Mun. Mun. Teiknimynd. Teiknimynd. Stemma. Stemma. Skál. Skál. Höndla. Höndla. Skipta. Skipta. Fjársjóður. Fjársjóður. Við hliðina á. Við hliðina á. Miðja. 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 Rík. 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 Pinta. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á.
Sjúkrabíll. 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 Hækka. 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 Ferð. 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 Trúa. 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 Undarlegt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Miðja. Miðja. Rík. Rík. Pinta. Pinta. Skiptast á. Skiptast á. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hækka. Hækka. Ferð. Ferð. Trúa. Trúa. Undarlegt. Undarlegt. Á meðan. Á meðan. Dagsetning. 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 Sandur. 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 Strand. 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 Skríða. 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 Passa. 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 Vinkjarnlegur. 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 Skref. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Útskýra. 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 Bíddu. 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 Dagsetning. Dagsetning. Sandur. Sandur. Strönd. Strönd. Skríða. Skríða. Passa. Passa. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Skref. Skref. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Útskýra. Útskýra. Bíddu. Bíddu. Greiði. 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 Tegund. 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 Finna. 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 Manneskja. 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 Verð. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Annað. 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 Mau. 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 Thiota. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Greiði. Greiði. Tegund. Tegund. Finna. Finna.
Manneskja. Manneskja. Verð. Verð. Flýttu þér. Flýttu þér. Annað. Annað. Má. Má. Þjóta. Þjóta. Búa til. Búa til. Úlfur. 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 Hljóður. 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 Ekkert. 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 Haf. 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 Útsýni. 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 Flytja. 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 Segull. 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 Poka. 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 Kenna. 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 Bílskur. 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 Úlfur. Úlfur. Hljóður. Hljóður. Ekkert. Ekkert. Haf. Haf. Útsýni. Útsýni. Flytja. Flytja. Segull. Segull. Poka. Poka. Kenna. Kenna. Bílskur. Bílskur. Virðingu.
Virðingu. Virðingu. Virðingu. Gjöf. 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 Lau. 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 Hunsa. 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 Klifra. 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 Bænum. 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 Mest. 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 Starf. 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 Fljótlega. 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 Alvöru. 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 Virðingu. Virðingu. Gjöf. Gjöf. Lá. Lá. Hunsa. Hunsa. Klifra. Klifra. Bænum. Bænum. Mest. Mest. Starf. Starf. Fljótlega. Fljótlega. Alvöru. Alvöru. Vaxa. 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 Undirrita. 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 Klæðast. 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 Slæmt. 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 Slæmt.
Rífast. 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 Saltur. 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 Klárt. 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 Sjötta. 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 Blóð. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Vaxa. Vaxa. Undirrita. Undirrita. Klæðast. Klæðast. Slæmt. Slæmt. Rífast. Rífast. Saltur. Saltur. Klárt. Klárt. Sjötta. Sjötta. Blóð. Blóð. Breiða út. Breiða út. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Súr. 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 Tannpína. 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 Snjallt. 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 Sópa. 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 Gæti. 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 Hvar. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Vandræðalegur.
Vandræðalegur. Leigubíl. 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 Almennt. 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 Koma með. Koma með. Súr. Súr. Tannpína. Tannpína. Snjallt. Snjallt. Sópa. Sópa. Gæti. Gæti. Hvar. Hvar. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Leigubíl. Leigubíl. Almennt. Almennt. Aðeins. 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 Friður. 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 Endurheimta. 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 Afhýða. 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 Grínisti. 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 Vel. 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 Tjá. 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 Sjönda. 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 Ellefta. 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 Fyrirgefa. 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 Aðeins. Aðeins. Friður. Friður. Endurheimta. Endurheimta.
Άφηδα. Άφηδα. Κρίνεστε. Κρίνεστε. Βέλ. Βέλ. Τσιάου. Τσιάου. Σιέντα. Σιέντα. Ellefta. Ellefta. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Taka. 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 Erfitt. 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 Heimskur. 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 Tungumál. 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 Tannkrem. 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 Skáp. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Varlega. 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 Fjórða. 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 Halda. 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 Taka. Taka. Erfitt. Erfitt. Heimskur. Heimskur. Tungumál. Tungumál. Tannkrem. Tannkrem. Skáp. Skáp. Vegna þess að. Vegna þess að. Varlega. Varlega. Fjórða. Fjórða. Halda. Halda. Vista.
Vista. Vista. Vista. Sætur. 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 Lif. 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 Hringur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Feimin. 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 Verða. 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 Láta. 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 Inni. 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 Vista. Vista. Sætur. Sætur. Lif. Lif. Hringur. Hringur. Ruggla saman. Ruggla saman. Æfa sig. Æfa sig. Feimin. Feimin. Verða. Verða. Láta. Láta. Inni. Inni. Uppáhalds. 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 Öðruvísi. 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 Takmörk. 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 Eitthvað. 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 Eitthvað.
Ljóð. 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 Himinn. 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 Mikill. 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 Sviði. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Verður. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Öðruvísi. Öðruvísi. Takmörk. Takmörk. Eitthvað. Eitthvað. Ljóð. Ljóð. Himinn. Himinn. Mikill. Mikill. Sviði. Sviði. Halda áfram. Halda áfram. Verður. Verður. Standa. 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 Dýrmætur. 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 Olja. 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 Nútíma. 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 Fyrirtæki. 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 Kjósa. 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 Hvað? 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Bað. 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 Peninga. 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 Standa. Standa. Dýrmætur. Dýrmætur. Olja. Olja. Nútíma. Nútíma. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Kjósa. Kjósa. Hvað? Hvað? Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Bað. Bað. Peninga. Peninga. Stykki. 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 Útskrifast. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Mikilvægt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Vísindi. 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 Mæta. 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 Kínverska. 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 Skák. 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 Orðabók. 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 Stykki. Stykki. Útskrifast. Útskrifast. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur.
Mikilvægt. Mikilvægt. Nú þegar. Nú þegar. Vísindi. Vísindi. Mæta. Mæta. Kínverska. Kínverska. Skák. Skák. Orðabók. Orðabók. Íkorna. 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 Berg. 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 Hreyfing. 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 Bíta. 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 Kúla. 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 Rétt. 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 Hugrekki. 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 Skipstjóri. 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 Vinsæll. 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 Höll. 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 Íkorna. Íkorna. Berg. Berg. Hreyfing. Hreyfing. Bíta. Bíta. Kúla. Kúla. Rétt. Rétt. Hugrekki. Hugrekki. Skipstjóri. Skipstjóri. Vinsæll. Vinsæll. Para.
Bara. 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 Sapna. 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 Einhver. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Þjóna. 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 Ennþá. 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 Ámilli. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Kvarta. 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 Fella. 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 Para. Para. Sapna. Sapna. Einhver. Einhver. Hver sem er. Hver sem er. Þjóna. Þjóna. Ennþá. Ennþá. Ámilli. Ámilli. Reyðu fé. Reyðu fé. Kvarta. Kvarta. Fella. Fella. Krakki. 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 Tvisvar. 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 Eiga. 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 Stærð. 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 Stærð.
Þægilegt. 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 Aldrei. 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 Nerra. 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 Tár. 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 Mynd. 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 Krakki. Krakki. Tvisvar. Tvisvar. Eiga. Eiga. Stærð. Stærð. Um. Þægilegt. Þægilegt. Aldrei. Aldrei. Hnerra. Hnerra. Tár. Tár. Mynd. Mynd. Hillu. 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 Reglíf. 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 Uppskeru. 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 Sulta. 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 Áhugamál. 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 Pakki. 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 Bæði. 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 Lengra. Lengra. Lengra.
Lengra. Ungfrú. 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 Lína. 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 Hillu. Hillu. Reglíf. Reglíf. Uppskeru. Uppskeru. Sulta. Sulta. Áhugamál. Áhugamál. Pakki. Pakki. Bæði. Bæði. Lengra. Lengra. Ungfrú. Ungfrú. Lína. Lína. Ótti. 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 Hugsa. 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 Síðan. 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 Þorp. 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 Ýmsar. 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 Sólríka. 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 Pósthús. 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 Nothæft. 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 Hata. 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 Kalla. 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 Ótti. Ótti. Hugsa. Hugsa. Síðan. Síðan.
Þorp. Þorp. Ýmsar. Ýmsar. Sólríka. Sólríka. Pósthús. Pósthús. Nothæft. Nothæft. Hata. Hata. Kalla. Kalla. Heiðarlegur. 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 Vinsamlegast. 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 Málmur. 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 Japanska. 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 Blokk. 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 Leiva. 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 Borð. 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 Nágranni. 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 Dónalegur. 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 Orsök. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Málmur. Málmur. Japanska. Japanska. Blokk. Blokk. Leifa. Leifa. Borð. Borð. Nágranni. Nágranni. Dónalegur. Dónalegur. Orsök. Orsök. Sigla.
Sikla. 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 Andstæða. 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 Venja. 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 Hugur. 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 Alveg. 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 Gott. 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 Fjórðungur. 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 Fylgja. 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 Vatnið. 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 Sigla. Sigla. Bekk. Bekk. Andstæða. Andstæða. Venja. Venja. Hugur. Hugur. Alveg. Alveg. Gott. Gott. Fjórðungur. Fjórðungur. Fylgja. Fylgja. Vatnið. Vatnið. Afrita. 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 Fagna. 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 Þörf. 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 Franska. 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 Franska.
Fullkomin. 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 Dauður. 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 Höfuðborg. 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 Mikið. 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 Ferðast. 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 Hækkaði. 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 Afrita. Afrita. Fagna. Fagna. Þörf. Þörf. Franska. Franska. Fullkomin. Fullkomin. Dauður. Dauður. Höfuðborg. Höfuðborg. Mikið. Mikið. Ferðast. Ferðast. Hækkaði. Hækkaði. Vitlaus. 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 Snirtilegur. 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 Par. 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 Sova. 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 Myrkur. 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 Búast. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vasaklútur. Vasaklútur. Vasaklútur.
Vasaklútur. Þrumskógur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Vitlaus. Vitlaus. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Par. Par. Sofa. Sofa. Myrkur. Myrkur. Búast. Búast. Einu sinni. Einu sinni. Vasaklútur. Vasaklútur. Þrumskógur. Þrumskógur. Taka þátt. Taka þátt. Tölva. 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 Markmið. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Fljótur. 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 Konguló. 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 Xylófón. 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 Fær. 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 Markaður. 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 Skína. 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 Bráð. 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 Tölva. Tölva. Markmið. Markmið. Hér að framan. Hér að framan.
Fljótur. Fljótur. Könguló. Könguló. Xylófón. Xylófón. Fær. Fær. Markaður. Markaður. Skína. Skína. Bráð. Bráð. Öld. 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 Neitt. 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 Sjúkrahús. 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 Áhorfendur. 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 Björt. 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 Viss. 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 Tungu. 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 Ódýr. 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 Herra. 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 Bekknum. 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 Öld. Öld. Neitt. Neitt. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Áhorfendur. Áhorfendur. Björt. Björt. Viss. Viss. Tungu. Tungu. Ódýr. Ódýr. Herra. Herra. Bekknum. Bekknum. Greiða.
Greiða. Greiða. Greiða. Neita. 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 Stöð. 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 Kraftaverk. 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 Hver. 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 Slys. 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 Aftur. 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 Diskur. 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 Viðgerð. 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 Venjulega. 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 Greiða. Greiða. Neita. Neita. Stöð. Stöð. Kraftaverk. Kraftaverk. Hver. Hver. Slys. Slys. Aftur. Aftur. Diskur. Diskur. Viðgerð. Viðgerð. Venjulega. Venjulega. Keppninni. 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 Gott. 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 Ita. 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 Traga. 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 Traga.
Vekkur. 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 Eyja. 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 Petra. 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 Öðlast. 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 Rúm. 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 Kolkrabba. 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 Keppninni. Keppninni. Gott. Gott. Ita. Ita. Traga. Traga. Vekkur. Vekkur. Eyja. Eyja. Betra. Betra. Öðlast. Öðlast. Rúm. Rúm. Kolkrabba. Kolkrabba. Stutt. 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 Vondur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bitur. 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 Þreyttur. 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 Heppin. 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 Skjóta. Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Tvöfalt. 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 Gleyma. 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 Stutt. Stutt. Vondur. Vondur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bitur. Bitur. Þreyttur. Þreyttur. Heppin. Heppin. Skjóta. Skjóta. Tvöfalt. Tvöfalt. Gleyma. Gleyma. Matvöruverslun. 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 Foreldrar. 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 Rúlla. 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 Festa. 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 Þakka. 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 Neta. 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 Veltu. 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 Hlusta. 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 Úti. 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 Meðal. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Foreldrar. Foreldrar. Rúlla. Rúlla.
Festa. Festa. Þakka. Þakka. Neta. Neta. Veltu. Veltu. Hlusta. Hlusta. Úti. Úti. Meðal. Meðal. Kastala. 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 Heimurinn. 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 Annar. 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 Engill. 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 Flugmaður. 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 Áhugavert. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fortíð. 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 Veit. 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 Inngangur. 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 Kastala. Kastala. Heimurinn. Heimurinn. Annar. Annar. Engill. Engill. Flugmaður. Flugmaður. Áhugavert. Áhugavert. Á bak við. Á bak við. Fortíð. Fortíð. Veit. Veit. Inngangur. Inngangur. Augnablik.
Augnablik. Augnablik. Augnablik. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Mars. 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 Vandræði. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Blása. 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 Hávar. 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 Magaverkur. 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 Met. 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 Eva. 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 Augnablik. Augnablik. Taka eftir. Taka eftir. Mars. Mars. Vandræði. Vandræði. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Blása. Blása. Hávar. Hávar. Magaverkur. Magaverkur. Met. Met. Eyða. Eyða. Engin. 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 Sína. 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 Framboð. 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 Vilt. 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 Vilt.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hvers. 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 Verkfall. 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 Tjörn. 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 Móta. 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 Engin. Engin. Sína. Sína. Framboð. Framboð. Vilt. Vilt. Í uppnámi. Í uppnámi. Hvers. Hvers. Verkfall. Verkfall. Tjörn. Tjörn. Móta. Móta. Einmana. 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 Læsa. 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 F. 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 Sirkus. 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 Traust. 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 Fingur. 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 Velja. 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 Heyra. Heyra. Heyra.
Heyra. Risaeðla. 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 Fjara. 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 Einmana. Einmana. Læsa. Læsa. F. F. Sirkus. Sirkus. Trust. Trust. Fingur. Fingur. Velja. Velja. Heyra. Heyra. Risaeðla. Risaeðla. Fjara. Fjara. Sársauki. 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 Bilun. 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 Leikhús. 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 Löngun. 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 Lesa. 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 Höfuðverkur. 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 Trubla. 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 Latur. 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 Hátt. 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 Hæð. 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 Sársauki. Sársauki. Bilun. Bilun. Leikhús. Leikhús.
Löngun. Löngun. Lesa. Lesa. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Trubla. Trubla. Latur. Latur. Hátt. Hátt. Hæð. Hæð. Flýja. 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 Líka. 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 Áttunda. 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 Gönguferðir. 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 Oft. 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 Jól. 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 Flucht. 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 Reise. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Jarðvegur. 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 Flýja. Flýja. Líka. Líka. Áttunda. Áttunda. Gönguferðir. Gönguferðir. Oft. Oft. Jól. Jól. Flucht. Flucht. Reise. Reise. Koma inn. Koma inn. Jarðvegur. Jarðvegur. Munur.
Munur. Munur. Munur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vakandi. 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 Ungur. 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 Hættulegt. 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 Nó. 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 Daglega. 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 Augljóslega. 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 Hósti. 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 Sem. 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 Munur. Munur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vakandi. Vakandi. Ungur. Ungur. Hættulegt. Hættulegt. Nó. Nó. Daglega. Daglega. Augljóslega. Augljóslega. Hósti. Hósti. Sem. Sem. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kæru. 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 Kynna. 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 Nefna. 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 Nefna.
Nagli. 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 Hiti. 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 Suo. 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 Ikrink. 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 Beth. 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 Dagblað. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Kæru. Kæru. Kynna. Kynna. Nefna. Nefna. Nagli. Nagli. Hiti. Hiti. Svo. Svo. Íkring. Íkring. Við. Við. Dagblað. Dagblað.